su pueblo se le recordará como a cachorros de buena persona. Juntaban flores para regalar a su mamá y daban de comer a las palomas. Probablemente que todo eso debe ser verdad, aunque es más turbio como y de qué manera llevaron esos individuos a ser lo que son, y a quién sirven cuando alzan las banderas. Hombres de paja que usan la colonia para ocultar oscuras intenciones. Doble vida, son sicarios del mal. Entre esos tipos sigue algo personal. Rodeados del protocolo, positiva y seguridad, viajan de incógnito en autos blindados a sembrar calumnias a gente con naturalidad, a colgar en las escuelas su retrato. Se gastan más de lo que tienen conexiones, espías, listas negras y artesanales. Resulta bochornoso verles fanfarronear. A ver quién es el que la tiene más grande. Se arman hasta los dientes en el nombre de la paz, juegan con cosas que no tienen repuesto. La culpa es del hombre, si algo le sale mal. Entre esos tipos sí que hay algo personal. Nada tiene que perder, pulsan la alarma y rompen las promesas, y en nombre de quien no tiene el gusto de conocer, nos ponen la pistola en la cabeza. Se agarran de los pelos, pero para no ensuciar, van a cagar a casa de otra gente y experimentan nuevos métodos de masacrar, sofisticados y a la vez competentes. No conocen ni a su padre cuando quiere tener control, y recuerdan que en el mundo hay niños, nos niegan a todos el pan y la sal. Entre esos tipos sí hay algo personal. Con qué destreza esos taures de postín reparten juego con cartas marcadas. Nada por allá, nada por aquí, nada. Visto y no visto, y nos la meten doblada. Tiene más de un problema para hallar la solución. Sin que te enteres te roban los calzones. Y luego te dicen que toca apretarse el cinturón. Cuando en la bolsa caen son sanciones. Hijos del demonio no tienen otro que la codicia y más ley que el mercado. Y otra enséñate la de curso legal. Entre esos tipos y yo, entre esos tipos y yo, entre esos tipos y yo hay algo personal.